Сахнада Сергей Воронцов пен Сергей Ибрагимов. Ассалаумалейкум баршаңызға. Мен Сергей Ибрагимов, мен музыкантпын. Армысыздар, құрметті көрермендер. Менің аты жөнім Сергей Воронцов. Мен солтүстік Қазақстан облысы Урожайный ауылынан сіздерге арнайы өнерімді көрсетуге келдім. Ассалаумалейкум. О, алейкумассалам. Я? О, қуаныштым. Менің жұбым Сергей. Екеуміз де Серік болады екеуміз ғой бұйырса, мен де Сергеймін. Менің жұбым қарапайым ұстаз. Менің ойымша осы қалалық тұрғындар ғана емес, сонымен қатар ауылда да сапалы білім болу керек, сапалы медициналық көмек болу керек. Сондықтан да қалаға кетуге мүмкіндігім бар болса да, менің ойымша осы ауылда балаларға білім беру қалай енді міндетім сияқты деуге болады. Шынымен Серега мен екеумізді қосқанда бір себебі бар шығар. Біз де екеумізді ауылдан шыққанбыз. Осы үлкен әртіс Серік Ибрагимов пен сахнаға шығып, өлең айтып, мен үшін үлкен тәжірибе болады деп ойлаймын. Қарапайым ауылдан шыққан бала мен қарапайым ауылдан шыққан ұстаз да бір осындай бір үлкен додаға қатысып, жетістікке жетеді деген арман, сенім, нық өзгелерге де бір сенім ұялатса деген ойдамыз біз. Сондықтан да осы сенімді ауыр болса да осыны аяғына дейін жеткіземіз деген ойдамыз. Әр адам кез келген мақсатқа жете алады. Кеттік онда, дайындықты онда бастайық, жігіттер. Шансымыз едәуір үлкен, біразға дейін барамыз деген ойдамыз енді. Сондықтан алда дайындық болып жатса, мүмкін бізде финалға ілініп қаламыз. Nossa, se você me mata, ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego. Delícia, delícia, assim você me mata, ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego. Comecei a falar Nossa, nossa Assim você me mata Ai, se eu te pego Ai, ai, se eu te pego Delícia, delícia Assim você me mata Ai, se eu te pego Ai, ai, se eu te pego Сергейдің басында сәл қобалжығаны болмаса арғарай алып кетіп жатын мықты оның өзі өнер сабыту на баллада а галера комесу а данса que pato é de linda mas linda yeah yeah tome coragem e comecei a falar Серега moça Nossa, assim você me mata Ai, se eu te pego Ai, ai, se eu te pego Delícia, delícia Assim você me mata Ai, se eu te pego Ai, ai, se eu te pego Nossa Nossa, assim você me mata Ai, se eu te pego Ai, ai, se eu te pego Delícia, delícia Assim você me mata Ai, se eu te pego Ai, ai, se eu te pego Сергей Воронцов пен Серік Ибрагимов! Носа, носа,
Тағы бір билеп алған секілдіңіз, иә, баршамыз. Құрмет қажығайтарыңыз. Бразилиялық Майкл Телоның әні, қателеспесем, біздің қазақстандық Серік пен Сергей қайталай алды ма? Құрметті қазылар алқасы. Өздеріңіздің ой пікірлеріңізді білдірсеңіз. Қыдырәлі Мырза, сіз бастасаңыз. Енді екеуінің аты да ұқсас екен, Сергей Серік деген. Қос Серік. Иә, қос Серік десек. Бәрекелді, ұстаздар осындай ән айтатын болса, әрқашан алға дейміз ғой. Тамаша, пікіріңізге рахмет. Талайда Толқын ханым, орындаушылық шеберлік туралы. Өзіңіздің бір пікіріңізді білдірсеңіз. Қатты сіздерді бұл ән ашқан жоқ. Енді Сергей азаматымыз қазақша, қазақ тілін меңгеріп жүрген, өзде жақсы біледі екен. Бір қазақша, бір әдемі ән айтылғанда ғой, мен ойлар едім басқаша бір. Дәл осын негізі біз күткеміз, дәл осындай ұсыныс сөйтті деп әділ қазылықтарынан себебі. Мен өзімнің сөзімді бітірейінші, Серік. Иә, кешірім сұрайым. Иә, бір басқаша ән таңдағанда мүмкін бір басқа әсерде болар едім деп. Бұл ән енді екі нотаның ортасындағы жүрген ән өте жеңіл, өте андай бір сайысқа салатындай ән емес. Бұл пікірден түйгеніміз Сергейдің қазақ тілінде ән шырқағанын, барлық дауыс диапазонын көрсеткен қаласаңыздар. Келесі кезеңге өткізу керек, құрметті көрермендер. Сахна сыртына шығарып салайық сіздердің қошеметтеріңізбен. Сергей Воронцов, Серік Ибрагимов. Менің ойымша ең ұтымды дүниелерді алу керек еді де. Соны ұмытпай істеу керек бұлар болсын. Барлығын жығатын репертуар. Келісесің ғой? Репертуар дайындық қиын. Иә. Енді мына жерде көрдің бе, мына Сергейді қимай отырмыз енді. Құтты болсын деген келеді, қошемет көрсетіп қояйық. Көңілдей қалай, Сергей, жалпы? Мен күнікім өте жақсы негізі. Мен ойымша біз осы, біздің жоспарымыз болды. Біз оны, қалай, орындай алдық деп айтуға болады.